Joto no phai kaham Khupor 24 digital media channel nai ye tongnai rao no. Aini mmung khe bo Sabita Reang. Chini Bru ni khe ye keha festival ktorthaoh bosi bosi ni khe ye abo ma no palao ye tuisabi ye tui yagmo no chung joto silai ou, bosi waiha ma ongmo ma Hojagiri hing ye. Chini Bru ni khe ye Hojagiri khe bari khe famous khe ye cultural no chung sasaoh ni Bru ni cultural no khe chung promote khe ye tuisa yag naima ni khe ye abo festival khe bosi boi waiha ma khe yag ou. Abo dei khe no tini yo taklai ni bo bosi 2023 ni bosi yo pho Ambasa Gonda Toisa wo bo phainai 30 bai 31st October wo aro zaga wo Hojagiri state level ktor khe ye ong nai. Abo ni baoh ye Central Views koro abo Hojagiri ni baoh ye brao zai zai khe ye khesao ha. Abo ni dei khe no chung khupo mai ye je nuhmo ni deing yo ong ha hing khe, aboro je Hojagiri ni baoh ye gate ktor khe khe yagmo ma, abo gate wo banner thepha yagmo, abo ma no chung kaham khe nai ye naising ha hing khe chung srai srai khe ye joto no nuh khna. Aboro sapa thepha yagmo, abo pho no chini Bru ni ya, being ni jati ni kaimung chungmo no se abo sapa no thepha yag ou. Akhe se tre thaihama khe aboro je soi yagmo ma, abo ma tma ong mi hing khe chini Bru ni jati ni kaimung chungmo no lachima phnuh mi dei pho no ongphi ou. Abo ni baoh ye je nai ye tong are ong mi chung bo banner wo lagai yagmo banner ni no tui ye nrao ma hing ye sakhlai nai ye nai comment box wo nrao chini Bru ni festival no pho so ye nuhsi ya. Are ong mi bo banner no sláimaimo ongmo khe hamnai. Bo khe Gondasora 31 Hojagiri festival ni. Bo gate wo Bru ni rnai picture khe ma se, tini boro boin jati khe ong ye tong ou, nang srai srai khe nuh ye tong khna. Bo khe Ambasa ni main Gondasora hahmo lama wo se bo gate khe nang srai srai khe nuh ye tong khna kma. Boro joto suh tangnai BSku rao. Akhe region ni brouh rao boro je salainai, mangnai spo bo gate khe abo rao bai brekhe khe lai ye, salai ye khe ha si ya. Are ong ba ye bono joto suh nai ye tongnai rao bono chung slái ye slái nai ni ba panda wo ma siri phi ou. Mo, joto Bru rao Hojagiri hing ye, akhe boro wo tuithe tongnai Central Executive Committee, Advisor Committee, BSku rao, Bru Society, Bru Socio Culture Organization rao, nrao ni bo gate ni banner khemo bo ki correct na no correct, bo le maming khe bini keha picture, not of the Bru picture. This is others tribe and picture. So, I'm request Central Committee and Regional Committee correction by gate. Maming khe nana ang ma siri phi ou. Gondasora Hojagiri ongmo, bo gate no correction khe nai ni ba panda wo kma buju wo souh ye thanng ha nai ye naigra di. Central Committee rao, akhe Advisor Committee rao, Regional Committee, Ambasa Regional Committee tongnai rao, nani bo Hojagiri gate ongmo boro sapa photo riyagmo bo kma jama ni mnai, kma jama ni kaimung boro nai di. Bodei khe de jati no phal yag ye tongnaiha hing ye ma siri phi ou. Bo khe Ambasa ni Gondasora thanngmo ni Ambasa bazar kchama jani main gate se. Khakchangmo joto no bo nai ye tongnai rao no kaham bai hamya chunglai ye nai nai ni ba panda wo. Khe mama taoh nang bo bahcha tongmo no Gondasora Hojagiri hingmo le si ha ne? Bo photo le ma Bru ni photo de klái, abo rnai kaimo rao khemo ba Bru de na being jati de, buktui jati ni klái bo? Hing khe atoi song le brekhe ma tong ya, abo nang broi rao mo de ya, abo mnai rao, abo rusa rao kma rao brekhe ma tong ya, Bru de klái bo ba? Akhe taoh bo Hojagiri khenai kma ongnai rao no bodei khe ong tongmo ba? kma hing ye sanchu, bo no Bru mnai de nang khe mchu, skang phuh rao wo bangma zaga wo Hojagri khemo, Bru mnai bai khe khemo. Taklai bo Gondasora khemo Hojagri ni, bo taoh gate ong ha na, Gondasora thanngmo gate. Khe bekhang thanng mi bo, bekhe akhang thanng mi bo khenai rao no, akhe Hojagri khenai bo BSK kma rao no kma hing sanchu. Aro bo ye kha khe chini jati yo kma bo ba rungnai sinai rao tongmo, chung chini jati yo bakhan maimo de klái na lachima sa hongmo de klái, brekhe sanchu bo no le. Chini ong khe sa man tongphi yo na khe, being thang bo e sa cha sa ya. Lachima sa ongphi tha na khe. Mukhang mai thai ya. Mai ya, mukhang mai ya, ongphi ha na, chini ya. Tal se pe mai phi tong ha khe. Ta, nang khe bro para ni ta, boro phaimo, nang para khe? Charmel. Charmel. Sare Charmel para ni. Mmung le ma hing ya? Ang no khe hing o Pondit, Pondit Reang hing o ang khe. Khakchang ha bari bo Gondasora Hojagri 31 wo Bru rao ni Hojagri ongmo festival keha Tripura ni betha khe bsa ni krungmung thanng ye, haya boidesi rao wo thanng ye bsa tongmo no tini yo bodei khe ye, bari khe jati no opoman khe yagmo, jati no lachi phnuhmo, sisa jati no bari khe tola khe ksu khe tuisemo, bodei khe being ni dopha ni kaimung chumung bai khe gate rao no sajao hoih yagmo no ang request khe ou, bo no je khe ong pho boro committee khe tongnai rao, region committee rao no khakchang ha mama no.